Lakhain Koiraisi Borjan constituency dilai khorsing tirang jutang aklamalong ingdeng phokep kechok kese ningkan segamai pi kedamtang aruni phai isi ben pangcheng ponsi ni phai clear ni pajut ponpo kedamtang aruni phai isi kecheng siar ni ahawartin kese delegate satum nang pale lapen menche thapon lo lapen arni kang samapor malom delegate saboha Karbeng Autonomous Council em in charge medical surja rong pharari deng pensi ingpu pon lo Nini ke chokar ni adaba porpen kese lama kangthur kese tiripi amai phupen karlitang aphan kachiki moalong ke Japon kese tiripi kongchun bang budho te rangpen Thangsing timung pen kese ingdeng phoke amai pi ke paman kachingru malong ke lamsolam kalipusi ningjipon Jesemet Karbilo Charlie asong la ke toklang ke paching thur asong la si kopi konat ke chok chema lari tarli pon bom si ke paching thur chia phan bor ipon bom lo lapen pinik kese radamai pi ki paman athipi immediate implementation of article 244A pathipi enponsi KSA pen ke kaiketa la soputha ke arjap thipji la si non Assam Chief Minister ke wang ahuta pinpora lo pajir runji puta timung asang hopen ning jepon As a whole, district si kepacil lari pelata ningkan si angbong ke un lagi ditum ningkan po ningkan kep nangkok. Si halabang so kepacil laralong ke ditum jong si non ke dobom IM nong kacirap tun pen isi ang teklang pelata itum cirap tun nang katuko vita. Di education kepacil along ke nang la itum si jong dam ni lo. Si pinialang lipan kacop hapon ta je ni ditum karbi local le soma akimatha nang ni camp binang ji. Si nitum kimatha perlu pelata atok anu tok lang hin ki pachi large phan tok lang hin ki pachi hungji phan itum copy step copy strategy ke deng skimi po hala helam kachi than bunji pa jalang li phan pin da chapa pon talon me ka chunri ri mangke article 244A itum tengni nang ne article 244A itum kachi song lak nang ne hala si pudamji lasinon nitum la Assam Chief Minister laki public meeting lang sonji especially public meeting protang te ditum apong tina conference ta laki general public pan ke panong pido lasi general public pan ke panong pi amai lo protang te general public pan komasi ali ki pi jima hala pan ke chohang do lasi pining mang Chief Minister si konsen ang chipilo alang ni wang po si alang li ki wang hutame itum ke tok jir pen laki memorandum ke dopo Arnar lo porphai ke thoma por pen students open session padopon labang solong alui sar porman pen Karbeng Autonomous Council EM in charge education Richard Tokbi Borok People for Human Rights Organization Tripura Anthony Debarma Director of Center for Studies in Karbi Language and Culture Longsing Teron Students Organization Manipur Nagaland di Mahasala pen penaan ki thegiding atum chatongdur Karbeng Autonomous Council EM Richard Tokbi pen radamai pialong KSA ningkan phokep conference katalan longapot aning kang sam chepaklang pot Kewang jilang arni KSA atum arjap thip nang ji athe KSA ke khayamoy arbung lo potsi lo kapacharli kapachi hungabang pangton ponang nilo kacharli le kangton ote khaita kibir lopu tokbia sanghopen lamjai pon lo kacharli kapurhia na bang dong si tum paplang pre lo kapurhia na dong si tum ington kok potante itum KSA pangtang sita pangtang namzi di Podoma itu luka cari abang RDP vek nangzi pilih RDP vek pen jong si pilu pandai keklan ke dam doan same itu tuar saya pun pun nason si vek bonompo jong si kiase akisung gitu walo kecirap kecito tu nawe Hempek yang penceng lok, border isu penceng lok, kape ghotona kam pen problem doan dan jok sami, kese aja dun tilu petang se, itu kicun pon awas saya kata tek pon lok. Dilaben Bijay Rongpi Karbeng Long Life